Қарапайымдылық дегеніміз өзінің адамдық қадір қасиетін түсіну. Қарапайымдылық ең тәуір нәрсе ғана емес, сонымен бірге ең ізгі нәрсе де. Жасанды кіші пейілділік жақсы қасиет емес. Пейілділіктің жетімсіздігі дегеніміз ақылдың жетімсіздігі. Көрер көзге бола жасалған қарапайымдылық барып тұрған екі жүзділік. Жалған кіші пейілділікте менмендік сияқты жеркенішті. Арғымаққа міндім деп, артқы топтан адаспа. Күнінде өзім болдым деп, кең пейілге таласпа. Артық үшін айтысып, достарыңмен санаспа. Ғылымым жұрттан асты деп, кеңессіз сөз бастама. Жеңемін деп біреуді, өтірік сөзбен қостама.